184 милуан сомӕй фылдӕр рахай кодта Россети Цӕгат Кавказ нӕ республикӕйы энергообъектты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн. Специалисттӕ ныридӕгӕн куыстытӕ бакодтой 76 тыхдӕттӕн центры. Цӕгат Кавказы энергойы филиалы директор Таболты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалцӕггӕнӕн программӕйы фӕрцы ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой, ахсджиаг нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм энергообъекттӕм. Уыдонӕй аразгӕ уыдзӕн ӕнӕхъӕн районты адӕммӕ электрон тых ӕнӕкъуылымпытӕй цӕудзӕн ӕви нӕ, уый. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы бонмӕ Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ сӕрмагонд центрты сцалцӕг кодтой дӕлстанцӕты кусӕнгӕрзтӕ. Уыимӕ ма тыхдӕттӕн трансформатортӕ дӕр. Энергетиктӕ сцалцӕг кодтой 225 километры электрон тыхы телтӕ. Ногтыл раивтой 235 изоляторы. Ӕрыдоны районы бӕлвырддӕр та Рассвет, Нарт, Кировойы, Фиагдоны ӕмӕ Къостайы хъӕуты дӕр фӕхуыздӕр кодтой электрон тыхы хӕрзхъӕддзинад. Уым дӕр ивд ӕрцыдысты электрон тыхы телтӕ.